Kito bari kandak dari sisi aluih. 50.000 pulo lagu bamintak ka lagu panarakan baliau, Tigo Sapilin. Ya, tolong Bu Dosen Rina, Makson, ya, Melissa Sarato Rosa, kito antakan sisi aluih di lagu panarakan baliau. Ka 50.000, Tigo Sapilin. Manyo tungkek tabu. Tolonglah dijawek nan sabananyo, sia bana tadi nan mambawa kamari. Iyo ko ditompangkan dek gaek Singgalang atau pacah manih nan mambawa? Oh, sisi aluih. Ko nampaknyo nan pacah manih ko takicuah di nan tarang. Nan panek ka sawah awak, nan pulang padi gaek Singgalang juo. Ha, pupuak lah sawah tagadai tu pacah manih. Beko nan ka manyabik gaek Singgalang juo kamari. Oh, pacah manih. Sisi aluih, bukan takicuah di nan tarang. Kan tadi lah bakatokan, kami cuma manompangkan sajo kamari, pado bagolek-golek lo nyo di jalan, yo. Mako kami tompangkan. Oh, ndak basa, layang sakato. Oh, pacah manih. Ah, pacah manih, ko pasan dari dewasa. Alah ko bajaleh-jaleh, bajaleh bana jo gaek Singgalang, kalau alah katokan alah, kalau masih ado jo kain nan manyangkuik, ancak jaleh-jaleh, lai balapeh-lapeh. Ah, pacah manih. Manyo tungkek tabu tadi pacah manih, itulah ku muko sakali. Ndak basa, kalau antaro pacah manih jo gaek Singgalang, jan dibaco, tu kami lakur sajo. Ndak basa, tungkek tabu ndak basa tu lah beta-beta, lah paniang mancari, jan macam-macam lah, yo. Sisi aluih. Itulah lagu pacah manih sajo tu. Badek moliang sarupo itu, mato pacah manih mancaliak gaek Singgalang duduak baduo tu. Papa Singgalang. Ya, asli ko pasan Yanti bana. Sabanyak ko kito di siko nan paliang baruntuang, iyo Papa Singgalang. Marandah bana rasaki Papa Singgalang malam ko, tadi pacah manih nan mambao, nan buliah Papa Singgalang. Oh, pacah manih. Ah, ko ado agak istimewa pasan, masuak chat WA sisi aluih ka pacah manih, pacah manih, bialah malam kini baa ka baa awak pacok ka muko, bia dapek mancaliak Rosa dari dakek, sabab kalau siko nyo dak buliah turun aja. Pacah manih ko maaliah-aliah carito, ado-ado sajo alasan. Pacah manih nyo iyo sarupo itu, nyo biaso maojek, mako nyo baok sewa, nyo antakan ka Papa Singgalang. Tuan ini jualannyo. Ah, sahabat tanah. Sisi aluih, baru tahu sisi aluih. Lah dima-dima, sajak saisuak kan lah itu karajo pacah manih untuak gaek Singgalang. Inyo manjapuik sewa aja nyo, yo. Oh, pacah manih. Iyo, sarupo itu. Bang Dinal. Jan dilimpahkan ka pacah manih nan saroman itu, kan karajo Bang Dinal. Gilo mamupuak sawah tagadai, nan ka manyabik urang juo, yo. Ah, lanjut. Tuan den jualannyo lai, namuah bana den, naiak ka gasan lai urang katiku, nan tak ado lai ado bana urang katiku. indak ado ka kurai taji, lai bana ka kurai taji, lai indak lalu ka dalam pasa, dalam daerah Pariaman, dek nan kanduang dangakan bilah namuah bana, denai bapasan lai urang nan lalu, nan tak ado, ado bana urang nan lalu, indak ado nan tampek ati, lalai bana nan tampek ati, nan lah jauah mangko takana, den rame paduik den kaluakan lah tuan den juo janyo alai. Tuan den juo janyo alai, tanah Jawaran, na Palembang lalai jo darek, nan mambateh Kalimantan Lauik, Karang Tigo Riak Mandita, pian pantai Angkatan Sutan, Nagarullah Temu Ligai, sanang duduak ateh kurisi, kamasan dek nan kanduang cubolah tenggang, mangayo kasih kanduang bateh ka nasauik, jan mulonyo lah kasih bagoluik, dalam ati nan bana, dek manyusua doso inah, mancarai nan tuan den juo. Ah, sabanta dulu, Ustaz. Ko ado pasan dari tuan rumah kito bana, dari Yanti untuak Pacah Manih. Iko nan tagali-gali dari ati dari tadi sajak Pacah Manih tibo. Dima basuo etek kadai si Gas ko dek Pacah Manih. Sabab kan baa dek baitu, sabalunnyo Gaek Senggalang bapasan ka Yanti, "Yanti, lai buliah awak datang bisuak untuak Gaek Tabu jo si Gas?" Tau-tau datangnyo bapisah lah Pacah Manih mambaonyo. Dima tadi basuonyo? Baa kok dak sairiang jo Gaek Senggalang? Eh, Pacah Manih, kato mintak dijawek ko dari Yanti bana. Ko kato bajawek, gayuang basambuik dari Pacah Manih ka untuak Yanti, dima batambu tadi? Ah, Yanti. Bialah ambo jalehkan nak sanang ati Yanti. Ado sabab karanonyo mangko sairiang etek kadai ko jo Pacah Manih, tadi ma-WA Gaek Singgalang Pacah Manih, awak ka malaluan Sisiak Aluih. Sagan awak kalau batungkek tabunyo Dolorosa di siko, mangko nyo tompangkan ka Pacah Manih. Nah, lah sanang ati Yanti, yo. Oh. Mas Sutan Pahlawan. Ah, dari mamak kito, Mak Datuak Pahlawan. Eh, baru malam ko sadar, baru tahu awak raso kahilangan. Dari Mak Datuak Pahlawan. Eh, sabanta dulu. Baa ado basa, ado pasan ado basa. Ah, kok heran kami mandanga pasan kami, Mak Datuak, pasan mamak kami, Mak Datuak Pahlawan, maraso kahilangan. Tolong Mak Datuak, apo bana nan ilang dek Mak Datuak? Tolong jalehkan itu. Ah, pasan samo. Yo, pasan samo dek. Baru kini kami marasokan baa nan raso kahilangan. Iyo, Mak Datuak. Apo nan ilang, Mak Datuak? Ah, iko. Jawi ambo lah dikuruang, lah dipaiak urang, kini baru sadar ambo, baru maraso, yo. Ah, kali paham, dah basa, yo. Deh, baru takaba jawi wak ilang, nan tali dimaliang urang pulo, yo, Mak Datuak. Rusuah, oh. Mamak kami Mak Datuak Pahlawan. Astagfirullah, Mak Datuak Palawan, bakatokan jawi lah dipauik urang. Jadi, uti rang Talang Solok tu bakatokan jawi baa pulo, Mak Datuak? Hop. Itulah mangkonyo, Mak Datuak, sajak dulu lah dah basa katokan. Cari jo lah sagu, agiahlah makan kudo tu, nak ka galanggang urang jo malacak. Ah, iko lah dak dulu lah katokan je. Ba, Mak Datuak. Ah, tu. Baru sajo tasabuik namo Uti Talang, baa kok dah basa lansuang ka muko, nak kacang ka muko. Aduh, ah, ko. Oh, sisiak aluih. Oh, tukang oyak Pak Wo. Baa bunyi tadi? Sagu dek awak, kalau di galanggang kudo urang maracak. Kalau Mak Datuak Palawan tu itu, nyo tukang sabik nyo nan paralu nah. Kalau nan ka galanggang kudo urang, yo, yo urang maracak. Iyo, Mak Datuak. Oh, dah basa. Mak Datuak Palawan. Dah basa. Mandanga namo Uti Talang disabuik. Sabab ado baitu. Urang rumah dah basa lah lalok. Ya, tantu tabik sumangaik mandanga namo Uti Talang. Urang rumah lah lalok. Op, urang rumah dah basa. Eh, ndak. Ndak. Op. Ah, lanjut dulu. Ah, Mak Datuak Palawan. Ah, dah basa. Jan salah-salah bakatokannyo lalok tu, mau nyo duduak di suduik, caliak-caliak angin, ati-ati dah basa yo. Sakali lai dunsanak kito nan baru tibo, samo ka dalam kito duduak, selamat datang. Lanjut. Wan sini. Dipapanjang, cubo pulo Rosa naiak ka sanabu di lagu iko. Ah, sisiak aluih. Ah, kawan kami Pacah Manih, manyo, Pacah Manih. Anak dendang di muko kito kamari bagurau, mancaliak anak dendang dak di balakang, manga balakang-balakang duduak. Ka balakang lah madok. Anak dendang ko di muko. Cubo dah basa, layah sakato. Gaek Singgalang. Ah, pasan dah basa, ciek. Kalau lai indak baragi kain putiah, japuik, tolong japuik Ria kalua. Ah, nyo samo tibo jo Emlia, Ria. Tolong dijapuik Gaek Singgalang. Ah, ya. Selamat datang dulu. Emlia, Ria jo rombongan samo ka dalam. Tolong Gaek Singgalang, tolong japuik. Oh, Pacah Manih. Ah, maaf, sisiak aluih, mangko ambo acok mancaliak ka balakang. Kalau santano ka muko, si Rosa je nan nampak di ambo, kancang pulo ka muko beko, ya. Mangko ka balakang, op. Mak Basa, sia nan ka dijapuik tadi Ria ma, kini ko jaleh-jaleh lah Mak Basa dari Gaek Singgalang. Ria Gemoy. Japuik lah, Gaek. Yanti, nak sanang bana hati Gaek Singgalang. Tolong irik tangan Gaek Singgalang kalua, bia nyo sonsong nyo japuik Ria. Ria Ripan tu lah tibo. Tolong Yanti, irik tangan Gaek Singgalang ko sonsong Ria Ripan tu ka muko. Ah, ko dari Yanti, ba Yanti. Gaek Singgalang. Kalau santano Gaek Singgalang diirik tangannyo beko dah basa. Takuik Yanti stroke Gaek Singgalang tu. Mandanga namo Ria sajo lah mulai manggigia, apolagi kalau diiriknyo kalua manjapuik Ria. Dari sisiak aluih. Ah, nan ibo bana awak jo Tek Kadai. Sadang lamak duduak, bakisa angin nampaknyo kajo. Tek Kadai ya. Ko nan ibo awak. Op, ado pasan dulu. Mungkin dari Gaek Singgalang. Bah, Mang Dinal. Dari Gaek Singgalang, jan diiyokan pulo surang tu Tek Kadai. Untuak malam kini neh Tek Kadai indak ka diganti, indak ka dituka dia. Apa yang tu? Ya, sakali lai, tamu-tamu kito, dunsanak kito nan baru tibo nan di lua. Salamat datang dulu, samo ka dalam awak duduak. Oh, Tek Kadai. Jan picayo bana jo Papa Singgalang pasan Yanti. Ah, indak ka Tek Kadai tahu ndak? Ka Yanti Papa Singgalang mangecek baitu lo, ndak ka diganti-ganti doh tu mah ya. Jan picayo amek. Ya, Yem. Ya, jan baru tibo, samo ka dalam kito duduak, salamat datang. Ah, ko ado pasan dulu. Gaek Singgalang. Yanti, alah tu. Lah tanang-tanang Tek Kadai duduak dakek Gaek Singgalang, jan dimasuakkan juo minyak tanah lah, Yanti. Alah tu. Op. Ah, Yanti, ko tu lah salah. Kalau cemburu, Yan, katokan sajo cemburu Yanti ka Tek Kadai mancaliak duduak dakek Gaek Singgalang. Mangko masuak pulo minyak tanah. Cemburu, yo, Yan. Deh, dah basah. Baa nyo Yanti ndak ka cemburu, kan nampak dah basah, nyo caliakkan bana di muko Yanti makan basuok-suokan nyo di. Alah, yo. Ndak ka marumeh jantuang deh. Op, dah basah. Ah, yo badendang lah kito saketek dulu. Tolong Rosa. Tapi pasan saketek dulu ka Gaek Singgalang. Kok makan baduo, makan baduo lah. Tapi jan mancaliak lo ka Yanti, sakik atinyo. Tenggang saketek. Lah badendang awak ciek dulu. Tuan dan jiwa jangan laikan lagi ko dipapanjang weh dewan sidi di malam ko piriang akan surang inyo lo yang salumanjang. Sampaikan, Rosa. Tapi saketek pasan Papa Singgalang kabake Yanti, tuan rumah kito. Yanti, izin. Lai buliah, kebetulan pelaminan lah kosong. Anak daro jo marapulai lah turun. Izin, lai buliah Papa Singgalang jo Tek Kadai duduak basandiang di pelaminan. Sisiak lu dulu. Eh, Papa Singgalang, alah tu jan dipaturuikkan bana angan-angan tu ka mambaok anyuik beko tu, alah tu. Jan dipaturuikan bana, op, Yanti. Papa Singgalang. Indak baa, izin, Yanti. Tapi iyo lai sabananyo. Ah, cubolah irik kini Tek Kadai tu bimbiang duduak basandiang di palaminan tu. Bia Yanti mamoto jadi kameramennyo beko yo. Iriklah. Pacah manih. Alah tu, Gaek Singgalang mambana ambo. Jan sampai batambah pulo kawan kami ko malelo kaleng di ilia mudiak labuah beko yo. Maksud tanpa lawan. Apa sama Datuak? Eh, kalau iko jan ragu, sampai niaik jo. NA-nyo mah Datuak Palawan mangaluakan beko. Oh. Mama Yanti, baa ja, gak barek bunyi pasan ka muko tadi, basuruah bairik-irik pulo Tek Kadai ka situ nyo. Lai ikhlas ndak maizinkan kami duduak di palaminan ko yo? Sisiak. Balagulah awak ka songkak dulu. Ka lagu Panaragan Sisiak Alih ko, sudah tu baru kito bapacu. Ah, pasan ciek dulu. Eh, Dinal. Mangko sarupo itu pasan mama, nan mama tahu bana hati Papa Singgalang, hatinyo kareh-kareh karak. Lah badendang lah awak ciek dulu. Ko tatagun bana kandak dari Sisiak Alih ka lagu Si Jobang Tigo Sapilin ko, katolah Rosa dulu. Di Sisiak Alih nan bagana we kami cubo mandendangan nyo pi. piriang ka surang, inyo loyang salubang jalo ukia nan perak buatan. Cati bilang pandai dibaok urang ka Pagaruyuang, kiriman dari Bangkaulu untuak panjapuik anak daro dalam arok. Tabilah gamang bamulo iman ka bakucak, bukan dek cameh manantang badai, biduak batikai jo pindayuang ka seso talua, manangguang rindu pulau ma nanti arok sajo nan kanduang juo janyo denai. Sabanta dulu. Ko duo pasanan samo. Nan partamo dari Mak Datuak Palawan. Nek lah Rosa baliak. Dari sia Rosa dapek pirek suaro sarancak ko bana. Dan naiak pulo adiak baliak dari sisi aluih, iyo rancak suaro adiak. Baa status diak. Sabab pado baitu, saluang aluih nan mamantiak. Lah datang kami dari Padang Panjang nan badendang kanduang barampek, gurau dioyak Pak Ucarano. Dek mandanga lantunan suaro adiak, talambuang angan kami ka awang-awang. Santano kasiah lai Rosa jawek, baralah ka sanang kiro-kiro. Sia magiah pirek? Walai danga kami lah Mak Palawan denai bakato, sabananyo sajak bamulo ka baladang-baladang, di tapi rimbo lah dicubo batanam padi, daunnyo rampak, bakilauan masaknyo, baujuang rantiang buahnyo, banyak nan Ai, nan mudo sajak bamulo, bakasiah sayang indak dicubo, cando iko lah dicubo, panah nan ati barusak pulo, bakeh badan dialiah pandang, bakuliliang namun nan kanduang, tampak juo tuan dan juo Janyo den Piaman bapaga jirak-jirak, bapaga jo inja bulu ambiak, pamaga ladang-ladang baisi lado mudo baparak ubi tapi. Tapi jalan pakai pido nan buruak indak angin bakisah, awak tahu labiah elok. Bataruih tarang pado mangicuah, tahu juo isuak nan jinak manangguang, nan bakandak tigo Oi, sapilin dari Singgalang lai tibo sajak Disemba, urang lain lai jauah bibia dek marando tuan dan juo jan. Oh, alai Marapi namonyo gunuang lah malatuih, mangko baraso abu taserak-serak. Serak juo bamulo ati, ka tasingguang kanduang mambari, kato arok angin sarugo, makironyo di manyo kininyo. Oi, alah, alah, tabang si bangau putiah inggok di lantak tangah sawah pigai. Panabang bayu tibo di bayu, patah tigo bungkuih silangkuang, matoari urang ambiak ka tunggak. Ka paga bakucang jo kain putiah di baliak papan, nan sabila samalam lai dalam kubua datang malaikat, ka batanyo usahlah tanyo, ka tabari gurau jo kanduang, ka takana bakandak alah di. Dibari bagurau samalam nan pulang malang, satahun kini lai bapadi dek mancik pulo amai den juo jan. Apa, tolong dari Mak Sidi Datuah dari Rampanai. Dipapanjang ka lagu iko dan tolong ulang pantun Ison nan sabanta tadi. Oyalah, yalah, tabang si bangau putiah, inggok di lantak tangah sawah, pinjai panabang. Ang bayu tibo di bayu patah, tigo bungo silantuang, matoari urang ambiak ka tungga. Ka paga bakucuang jo kain putiah, di baliak papan nan sabilah, samalam main dalam kubuatan malaikat, ka batanyo usahlah tanyo, ka tabari gurau jo binyo, nan takana diagiahkan dak mak. Oi, Mak Sidi, badendang kami basamo, dak ulu lai bapadi, kini tingga karuangnyo sajo, amai den juo jan. Eh, Nur, dah masuak aia pulo talingo Mak Datuak Palawan. Takana dek Mak Datuak Palawan gurau di Situjuah di Gopah kapatang. Ko naiak Inur baliak. Ya, Emilia. Ya, dunsanak kito nan baru tibo. Ah, ya, uni kami Eti Chan, Pak Guru, selamat datang, Emilia. Rombongan dari Kunci, ya? Gaek Singgalang nampaknyo takicuah di nan tarang jo. Disangko tadi yo Ria nan datang, kironyo Eti Chania jo Emilia, ya. Alhamdulillah. Ah, tolong Inul, ulang baliak. Ah, sabanta. Up. Pasan dari Putra Singgalang, Paguno Pasar Sayua, Padang Panjang. Sasudah Ison ko kateh. Dan naiak pulo adiak nan baju itam, dan sampaikan dek Rosa ka Gunjai. Pilin katigo di Sijobang tigo sapilin. Ya, Eti Chania, Emilia, Pak Guru, selamat datang. Oya, lai rancak pilin di Gloria, urang manonton, awak manonton, masuak di baliak kacang goreng pilin main. Lampu lah mati, manggaleh susah, abalah suok sakawati dan pilin makumpu kiro nan iko main. Intai anak samanyo sanak punyo rumah, rodi tarang, lampu ni uni di garantuang, kasingkeran kabel putuih, lampu lah mati takana jaso, lampu togok ka suruik, badalam malu kato dek alah bado. Dorongan dari Kunciakan lai datang bagurau, awak malam ko lah den pikia, ditimbang-timbang mungkin bacarai, ka ubeknyo tuan den juonyo. Dah, sabanta dulu. Dari Putra Singgalang, sasudah Ison lansuang adiak nan rancak suaro dakek tukang oyak ko naiak. Dan sairiang riak jo galombang, dari sisi aluih pun adiak ko juo naiak, dasan abu di pilin katigo. Oh. Ah, ko dari bule bana asli, nan pacah manih dunsanak kito ko asli laki urang banyak. Katonyo Eti Chan ko mintuo, mintuo, tapi mancaliak Eti Chan panjang jo caliak ni. Laki urang banyak kiro. Hei, balai biduak pincanang dewa, manampuah kualo dalam manyasang badai joga. Lombang malindewa galan angku dojo manjapuik putih sari, maka hitam di rantau, paranginan tiwan dalam jumponyo. Walai panti basapi tanang arek-arek, mangunci paham lahia jo batin, kok tak satimbang lalok sakalok, rasian tibo nyawo jo badan, namuah bapisah kok tibo sasak, kamudian tuan dalam juonyo. Ah, cobolah sisi aluih. Lah nyo antakan dek Rina Ison, Melisa dan Rosa, kagunjiannyo kandak sisi aluih ka Sijobang tigo sapilin. Kito tinggakan dulu sisi aluih jo lagu.